Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam sehat, salam sembuh. Selamat datang di channel Pijat Refleksi Sonai. Bertemu lagi dengan saya Bang Sonai. Oke, dalam kesempatan kali ini Bang Sonai akan mengasih tips cara mengatasi batuk yang biasa ya. Cara mengatasi batuk yang biasa dengan titik pijat refleksi dan dengan ramuan herbal, ramuan mujarab ya. Cuman sebelum masuk ke titik refleksi, Bang Sonai akan kasih tip dulu, akan kasih tahu dulu cara dalam mengatasi batuk biasa dengan ramuan herbal dulu ya. Dengan ramuan herbal dulu, silahkan tonton video ini sampai tuntas dan silahkan siapkan alat tulis ya untuk menulis. Nah, oke. Untuk ramuan herbal untuk mengatasi batuk yang biasa, yang pertama yaitu satu buah jeruk nipis ya. Satu buah jeruk nipis. Terus yang kedua 3 gram bawang putih. 3 gram bawang putih. Terus yang ketiga yaitu madu murni, madu asli 2 sendok makan. 2 sendok makan. Nah, ini 3 bahan. Caranya bagaimana? Caranya yang pertama bawang putih ditumbuk ya sampai halus. Terus jeruk nipis yang tadi satu buah diperas, diambil airnya saja ya. Lalu diaduk dengan tumbukan bawang putih ya. Dengan tumbukan bawang putih, lalu tambahkan 2 sendok makan air yang masak ya, air yang matang 2 sendok makan. Nah, habis itu lalu disaring. Nah, disaring, habis disaring lalu hasil saringan dimasukkan ke dalam gelas ya, dimasukkan ke dalam gelas, dicampur madu murni, madu asli 2 sendok makan. Lalu ditambah lagi dengan air panas setengah gelas. Air panas setengah gelas. Nah, itu cara-caranya ya, dan itu ramuannya, lalu diminum pagi dan sore ya. Lalu diminum pagi dan sore. Oke, silahkan bisa dipraktekkan nanti ya. Dan kita langsung ke titik pemijatan, ke titik pijat refleksinya ya. Kita langsung ya di kaki kiri. Nih, ini sebelah sini. Kita tekan saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, ini lakukan 2 menit ya. 2 menit atau kondisional. Ini titik yang pertama. Terus titik yang kedua yaitu masih di area punggung kaki, yaitu di sini. Nah, di sini. Sini 1, 2. Ini saya sambil praktekkan karena saya lagi mengalami batuk ya. Ini saya sambil praktekkan. 2, 3, 4, 5. Ini sambil diputar-putar gini. 6, 7, 8. Ini titik yang kedua. Silahkan bisa sambil dipraktekkan ya. Sambil menonton video ini sambil dipraktekkan. Terus yang ketiga. Yang ketiga yaitu di sini nih. Nah, di sini yang ketiga nih. Nah, di sini 1 tekan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, bisa rasakan sendiri ketika kita lagi batuk dan menekan yang saya contohkan ini ya. Oke, ini titik yang ketiga. Terus untuk titik yang keempat yaitu di sini nih, di belakang di bagian betis ya. Bagian betis di sini, di bawah, agak di bawahnya di sini. Nah, sini kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini titik yang keempat ya. Terus titik yang kelima. Titik yang kelima kita pindah ke area tangan. Ini di bagian punggung tangan nih, di sini. Nah, ini di lempengan sini ya. Di sini tangan kanan dan tangan kiri juga ya. Kalau kita pijat ke orang lain bisa langsung dua-duanya, tapi kalau kita ke diri sendiri kita satu persatu ya. Di sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini juga sama di sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini titik yang kelima. Terus titik yang keenam pindah ke bagian telapak kaki. Bagian telapak kaki yaitu di sini, pertengahan antara ibu jari dan ini ya, dan telunjuk. Nah, di sini. Nah, di sini kita tekan nih titik yang keenam di
kaki kiri dan kaki kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bisa rasakan ya. Ini saya lagi batuk tapi alhamdulillah ini rada agak plong ya. Agak plong, agak fresh. Ini titik yang ke-6. Terus titik yang ke-7 yaitu di sini. Nih, di sini. Kaki kiri dan kaki kanan juga sama di sini. Kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini titik yang ke-7. Terus titik yang ke-8 yaitu di lurusan ini. Telunjuk dan jari tengah. Nah, di sini 2. Ini juga sama di sini. Nah, di sini kita tekan. Kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini untuk titik yang ke-8 ya. Ini untuk titik yang ke-8. Terus untuk titik yang ke-9 yaitu dari telunjuk sini kita turun sini. Ini juga sama. Nah, di sini. Pas tengah-tengah di lurusan ini ya, telunjuk. Kita tekan 1, 2, 3. Ini titik yang ke-9 ya. 4, 5, 6, 7, 8. Ini untuk titik yang ke-9. Terus untuk titik yang ke-10 yaitu pindah ke telapak tangan. Nah, di sini. Nah, di bagian ujung ibu jari ini tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini untuk titik yang ke-10. Untuk titik yang terakhir yang ke-11 yaitu di bagian jari tengah di sini. Nah, bagian jari tengah di sini. Kita tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, jadi ini 11 titik ya. Jadi ini 11 titik ya yang untuk mengatasi batuk yang biasa ya. Tadi ramuannya sudah, terus titik refleksinya sudah. Silahkan bisa dipraktekkan, bisa dicoba. Semoga bermanfaat ya. Salam sehat, salam sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.